Í 8.3 hérna byrjað að fjalla vektora. Og þá kemur kannski fyrsta spurningin og ég ætla bara þá að byrja á því að fjalla vektora. Þá kemur fyrsta spurningin, hvað vektor? Sett, vektor í rauninni bara eitthvað sem notað á ósköp svipaðan hátt og fylki. Við getum sett sett stök inn í vektor til að geyma mörg stök af sett sama tagi. Við getum sett 100 einkunnir inn í vektor í staðan fyrir að setja inn í fylki. Eða við getum sett 100 þessuna textastrengi inn í vektor eða 100 eða vot sett við fattum hvað að fara. Munurinn hins vegar sá að vekt, við getum bara bætt við eins mörgum stökum inn í vektor eins og við viljum. Það að segja, ef vektorinn fyllist aldrei, við getum bara alltaf bætt við með að það bara minni í tölvunni. Þannig að við getum bætt við stökum í vektor já, eftir smá og behag. Við getum orðað þannig. Og ef við skoðum hérna dæmi vektor, að vektor vektor dæmi það sem kallað sniðmátsklasi eða template class og það sem að gildur sniðmátsklasa sko nú erum við farin að fjalla við erum ekki einu sinni byrjuð að tala klasa hvað þá sniðmátsklasa þannig að hérna að þetta kannski pínlítið svona augusnúið að hérna en við erum ekki bara að nota sniðmátsklasa en ekki búin til það sem aðgreinir sniðmátsklasa frá öðrum klösum það að það sem við geymum í einu tilviki klassans getur verið við skilgrunum af hvaða tagi það með öðrum orðum kannski ég ætti bara að segja hérna á fljótrátt þetta sniðmátsklassi og þegar við búum til tilvika sniðmátsklassa þá þurfum við alltaf að segja tagið á því sem við erum með í klassanum með svona á þennan hátt við segjum nafni á klassanum og síðan hvers konar tag við erum að nota í þessum sniðmátsklasa og síðan nafni á tilvikinu eða nafni á breytunni með öðrum orðum það sem við erum að gera hér við erum að búa til vektor vektorinn á að geyma integertölur og vektorinn heitir þetta vik vaffi sé nú Þegar við setjum stök í vektorinn, þá notum við þetta fall pushback. Sem sagt, pushback, og svo hér kemur einhver integer þá, þá erum við að setja inn, þá erum við að búa til já, nýtt stak í vektornum og setja það eitthvað gildi inn í það stak. Og þetta gerum við sagt, í fyrsta sinn sem við erum að nota staki, þar að segja, Það að segja, ef við erum að búa til nýtt stak inn í vektornum, þá notum við pushback. En síðan, þegar við erum búin að búa til stakið, þá getum við vísa í stakið nákvæmlega eins og þetta sé fylki með þessum hotclaw opnast lokast i. Þannig að það sem þetta hérna forrið að gera, að það að segja, ok, ég get bara að halda áfram að bæta við integrum inn í þennan vektor hérna og það helst inn í þessar lykju þangar til í slægin 0. Og ég get bara dundað við það lengi dags að slá inn integera inn í þetta þennan vektor, það tekur alltaf við. Og hann tekur bara það sem hér slægi inn eitthvað, tekur á hvort það var 0 eða var ekki 0, og setja inn í vektorinn, les next næsta inn, tekur á var það 0 eða ekki 0, setja inn í vektorinn, les næsta og svo framvegis. Og þið takið eftir því ég ekki búin að skilgreina þessi vektor síðan einhver ákveðinni stærð. En það þurfum við þess ekkert, við bara bætum stökum inn í vektorum eftir því sem okkur hendur. Nú við getum haft vektor sem af taginu int eða taginu dobbul eða bara hvaða tagi sem Nú, síðan þegar við erum búin að bæta hérna inn í stökum í vektorinn, þá ætlum við bara að skrifa það sem í vektornum og þá getum við notað sett, í rauninni vektorinn eins og þessi fylki bara til að fá inn það sem í, sett, til þess að fá út hvað í viðkomandi staki í vektornum. Þannig að hér byrjuðu á því að setja i jafnt og 0 af því að ég ætla fyrst að fá stak númer 0 og svo segjum við síðátt sem þetta viki, það þá fyrsta stakið svo hækkum við i 1 og fáum þá næsta stak og svo framvegis nú hér í vektorklassanum fall sem heitir size sem segir okkur hversu mörg stök í vektornum. Þannig að Hér myndum við þá segja, að ef ég ætla að fá öll stökin, ég ætla að gera þetta meðan að i minni en
sem þetta vik.size. Þannig hvað er þetta fall að gera eða fór þetta að gera? Jú, það bara að láta okkur slá inn einhverja heiltölur. Og hérna og það tekur bara við heiltölum eins lengi og við nennum að slá inn. Og en það hættir þegar ég seti 0 þá segir nú gott komið, ég ætla ekki að setja inn fleiri og svo skrifar það bara út sem sagt stökin sem við sláum inn, við settum fyrst inn 6 og þá kemum fyrst 6 svo settum við 7, kemum 7 og svo framvegis já, akkurat það það sem ég ætla tilkvæmstallega ég seti þetta unsigned sem sagt í fyrsta lagi, hvað þetta unsigned sem sagt Við getum með þessu heiltöludög sem við erum með að þá getum við bætt við unsigned á undan og það þýðir það að við getum eingöngu sem sagt geymt positívar tölur inn í þessar breytu. Þannig ef ég segi unsigned int i þá getum við ekki sett inn mínustölu inn í i. Nú númeri á stakinu í vektornum væntanlega alltaf positíft númer. Þessum eðlilegt að setja þarna inn unsigned. Og hérna Samkvæmt C++ staðlinum, þá þetta i sem númer staks í vektornum, að það skilgreint sem unsigned. Þannig að sum forritunarumhverfi myndi koma villu ef þetta i væri ekki unsigned int. Önnur leyfa þetta. Og CodeBlocks til dæmis leyfir þetta. Þannig að ég held hér að ég gæti þýtt og kært. Og það virkar alveg. Sem sagt, ég sleppi þarna unsigned og allt virkar eins. En við getum ekki treyst því að við myndum fara með þetta forrit í annað umhverfi að það myndi þá virka. Til dæmis var ég einhvern veginn að nota Visual til að kenna, Visual C++ og það, ef ég maður rétt, virkaði ekki þar. Þetta kannski bara svolítið ókostur við C++ að menn eru með staðalinn eða það kannski ekki ókostu við C++ það kannski frekar ókostu við forritunarumhverfin svo eru mismunandi forritunarumhverfi að leyfa mönnum að gera eitthvað sem ekki skilgreint í staðalinnum svo við vorum að tala það í síðast tíma eða ekki að við gátum búið til breytu og eða við gátum búið til fylki og sett inn í sett einhvern spurt notandan hvað fylki átt að vera stórt og sett bara inn breytu sem að segja hversu fylki átt að vera stórt með það myndi virka í CodeBlocks En það ekki samkvæmt staðlunum. Sama á þetta hérna, þó ég seti ekki unsigned inn, þá virka það í CodeBlocks þó það sé ekki samkvæmt staðlunum. En ok, skiljið ég hvernig þetta að vinna. Ef ég seti nú inn hérna gerði eitthvað svona vik tekur gildið ekki búin að sjá þetta forrit nógu vel má ekki rústa því sem sagt hérna býð ég bara til einhvern hérna sem sagt ég myndi segja push back eitthvað 6 að sjálfsögur getum við sett einhver einn einhver tölu bara hérna beint inn eða þetta er stóra staðið í svona ok hérna gerum þetta svo bara hérna nokkur sinnum ég ætla bara að gera þetta hérna á þess að þetta líkju Svona, svo kannski ég átt að halda lykkjunum sem skrifar út. Æja, það svo seint. Síðan allir segja eitthvað svona vik, hotklofi,
eitthvað einn. Hvað segir við þetta? Eruð þið sáttu þetta? Sett, hérna ætli ég að sett, nota ekki pushback, heldur bara hotklóana til að setja inn í eitthvað stak eða inn í eitthvað, já, stak í vektornum. Og í þessu tilfelli, þá þetta ekki dóðalegt. Þetta mun ætti alveg að virka. Og hérna, og þá ég bara að setja í rauninni 33 í staðan fyrir hvað? Staðan fyrir 3 eða ekki, af því að þetta stak nummer 0, þetta stak nummer 1, þetta stak nummer 2. Við getum hins vegar ekki, nú erum við komið með stak nummer 0, 1 og 2 og þá næst stak nummer 3 eða ekki. Við getum ekki gert þetta, af því að ef við erum að setja eitthvað inn í stak, sett í fyrsta sinn, þá verðum við að nota pushback. Þannig að því að stak nummer 3 ekki til, þá myndi þetta ekki vera sett, að virka. Þannig að ef við ætlum bæta við staki og setja 33 inn í það, þá verðum við að segja vaf, vik, sett, pushback. Nú, það eru til föll. Ég var nú hérna sem sagt tók nú hérna glærarnar sem að þetta ég búin að fara í gegnum. Sem sagt hér, við getum gert eitthvað svona og sem sagt hér ég að segja ég ætla að búa til vektor sem geymir integer hérna breytur eða sem sagt hvert stak integer og það inni heldur 10 stök bara leið og ég búin að búa hann til sem þýði þá það að ég þyrt þegar ég sett inn í stak númer 0 til 9 þá myndi ég ekki nota pushback af því þau eru til þá geti ég sagt svona sett, vaf, hotklofi 0, tekur gildið eitthvað, 5 eða whatever sett, nú ég búin að búa til vektor með 10 stökum þá geti ég sett inn í þessi 10 stök með því að nota bara hotklofana til að setja beint inn í stökin en um leið og ég ætla að fara að búa til 11. Stakið sem þá stak númer 10 af því að fyrst númer 0 þá þarf ég nota pushback þannig að við getum búið til vektora á einhver ákveðin stærð með því að setja stærðina svona inn á sviga og þá verða til þessi stök sem að hérna sem við skilgrunum og hún frumstillir hann með 0 og hérna en leið og við þurfum að stækka hann umfram það þá erum við að nota pushback. Nú hér getum við sagt eftir að við erum búin að búa til vektor þá getum við sagt sem nafni á vektorum.reserve það þýðir það að við tökum frá að minnstakosti sem við erum að taka frá að þannig að verði að minnstakosti 32 stök í vektornum þannig ef ég hefði búin til með því að búa til 10 fyrst svo hefði ákveði, jú, ég ætla að stækka hann upp í 32 stök þá hefði geta sagt svona vaf.reserve 32 og þá verða til að minnstakosti 32 stök í þessum vektor og þá getum við áfram nota hotklóan til að skrifa inn í eða setja inn í vektorinn án þess að nota pushback svo leið að við þurfum að setja 33 þá getum við sagt aftur reserve eða þessuna sett pushback og bætt við einu og einu staki sama hátt hérna við getum til dæmis ef við viljum bara segja ég ætla að stækka hann 10 vaf size, eins og við sáum áðan þegar við fórum í lykkjuna það sem við ætlum að fara í gegnum allan vektorinn þá notum við þetta size fall til að fá stærðina á vektornum hér erum við að segja hérna, ég ætla að taka það sem stærðin á vektornum bæta 10 við og setja það inn í reserve þannig ég raunin að stækka vektorinn hérna 10 stök eða ekki í sjálfu sér þurfum við aldrei að nota þessi föll við getum alltaf bara nota pushback alltaf þannig við þurfum ekki að nota þetta reserve og svo framvegis og resize ef við erum að viljum minka vektorinn aftur plássið sem hann tekur þá getum við nota þetta resize til þess að minka hann og þá erum við raunin að losa minni og kannski ef við spáum í sem sagt, í lok þessa námskeiðs þá ættu við raunin alveg að geta búið til svona klasa
eða kannski fullt mikið að segja það. Þegar þau komið aðeins inn í gagnaskipan, þá getið þið búið til klasa eins og þessi vektorklasi bara út frá því að hafa fylki sem, sem dæmi. Og eins og þetta útfært, svona vektorklasi, venjulega hann útfærið þannig bara að það, það tekið frá eitthvað ákveði pláss og svo, svo geta menn dælt inn stökum í þetta pláss, svo þegar það pláss búið, að þá þarf að stækka vektorinn og þá stökin í rauninni geymd inn í fylki og það sem vektorklasin myndi þá gera þegar hann búinn að fylla fylkið að þá myndi hann í rauninni tak, bara búa til annað fylki taka öll stökin sem í þessu fylki sem að hann með flytjað yfir í stóra, stara fylki kannski tvöfald stara fylki og eyða svo minninu sem að gamla fylki tók bara skila því og hérna og þá var hann kominn með pláss fyrir tvöfald fleiri þannig að á baku tjöldin erum við rauninni bara að nota fylki til að búa til vektor og á baku tjöldin þá erum við bara að búa til þegar við notum string þá bara að vera að nota karakter array en við erum bara í rauninni að búa til eitthvað sem okkur finnst þægilega að nota með því að búa til þessa klasa en á baku tjöldin erum við að nota þessi frum tög eins og eða frum sem það sem skilgreint bara originali sem bara fylki Nú, ég setti hérna að ganni inn að lokum að þá setti ég inn hérna sagt, svona röðunar forrit fyrir vektora bara til að hnykkja á sagt, í rauninni hvernig við, set, hvernig við getum verið að nota vektora sagt, ef ég kíkja á þetta forrit hérna frá því að þetta er rauninni bara sama forrit og ég fór í gegnum þegar við notum selection sort til að raða stökum í fylki þannig að hérna kemur fylgða vektor Þetta við getum slegið inn einhverja tölur og inn í vektor, við erum bara að setja tölur inn í vektor núna og og svo framvegis þangað til við sláum inn 0 þá segir hann ok, þá ætli ég ekki bæta við fleiri stökum inn í vektorinn og það sem að þetta fórið gerir þá að það tekur og raðar stökunum í vektornum í hækkandi röð þannig að nú segi ég 0 til að hætta setja inn í vektorinn Og endur þá skrifa hann stökin í sem það tækkandi röð. Minnst að það ekki sem ég sló inn var mínus 66, svo kom mínus 4, mínus 3 og svo framvegis. Hérna, þannig að þetta það forrið sem við erum að gera. Þetta virkar nákvæmlega eins og þegar við notum fylki, nema þá var bara einhver hámar stærð. Ég held að það verið 10 stök eða eitthvað þínlíkt sem við útfærum þá. En núna erum við að gera nákvæmlega saman hlutin með því að nota vektor. Og einu munurinn þá sá núna að núna getum við slegið eins mörg stök og okkur hendar inn af því að vektorin stækkar alltaf en fylki stækkar ekki en öðruleiti virkar þetta alveg eins já gæti ég gert sömu hlutina við fylki eins og vektor sem sagt já við getum gert allt það með fylkjum sem við gerum með vektorum en við höfum ja, innan gæsalappa sem við getum búið til sömu virkni með því að nota fylki en til dæmis þessi föll, þarna pushback og resize og það, það er ekki til neitt fyrir fylki, það er bara til fyrir vektor þannig að það sem að vektorin að skaffa okkur í rauninni er það að hann að gefa okkur eitthvað til þess að höndla það að, að við getum bara alltaf verið að setja inn fleiri og fleiri stök að hans að vera bundin af einhverjum stærðatakmörkunum. En að öðru liti þetta virka og sko svipað. Og þegar að vektorin búin til, þá rauninni bara að nota fylki til að búa til vektor, sett á baku tjöldin. Og við sjáum kannski svolítið betur setni í áfanganum og setni í náminu, hvernig við færum að geta gert svoleiðis á baku tjöldin. Sko. Ég veit ekki hvort að svara þetta spurningunni. Svona sem ég sýnis mér. Fleiri spurningar. Hérna, en ef við kíkjum á þá útfærsluna, við eigum einhverja þrjár mínútur, sem sagt, ef við erum hérna, erum við með eitthvað mainfall, við búum til einhvern vektor sem að geymir integera, svo köllum við eitthvað fall til að fylla vektorin eða bara slá inn stöki í vektorin, svo köllum við eitthvað sortfall sem á raða vektornum, Og svo skrifum við út það sem í vektornum, bara stak fyrir stak og þá sáum við það að það skrifaðist út í réttri röð. Nú, ef við skoðum þetta fyll vektorfall til dæmis,
að var það gefst? Jú, nei. Fylvektor hér að sagt, við fáum inn vektor og þegar við sendum vektor sem færibreytun í fall þá við þurftum alltaf að setja tægið eða ekki á færibreytunni og til þess að setja þegar við erum að senda vektor og við erum að skilgreina tægið þá verðum við fyrsta lagi að segja að það sé vektor og í öðru lagi að það sé vektor af vindingurum þá erum við rauninni búin að skilgreina tægið nú síðan gagnstætt í sem við erum með fylkin ef við viljum að vektorinn skili tilbaka breytingarna sem við gerum á honum þá þurfum við að hafa hann sem tilvísunar færibreytu nákvæmlega eins og ef þetta væri bara eitthvað grunntak þannig að í þessu tilfelli ég ætla að breyta því hvernig hvað inn í vektornum þá sendi ég vektorinn inn í falli sem tilvísunar færibreytu og svo kalla ég bara fallin hérna vaff eða vektorinn vaff til dæmis nú við, þetta fall að það að það ekki seti inn einhver gildi inn í vektorinn þannig að við hérna hér bara beðið fyrst að slá inn einhver eða setti inn einn tala og athuga hvort að tala hans í 0 að því við ætlum hætta ef þetta væri 0 nú ef þetta ekki 0 þá notum við pushback til að setja inn í vektorinn lesum svo næsta nú ef það ekki 0 þá því sett inn í vektorinn les næsta svona heldum við bara áfram þanga til að hérna að við setjum 0 þá hættur hún þannig að eins og segi við getum bara slegið inn eins lengi við viljum og því alltaf bætt inn í vektorinn nú þá erum við búin að og þetta rauninni kannski aðalatriði bara þegar við sendum vektor inn í fallið að þá þurfum við að segja að þetta sé vektor og þetta sé vektor af integrum að því við getum verið með vektor af dobbeltölum eða vektor af hverju sem nú síðan ætlum við að fara inn í þetta sortfall nú ef við kíkjum á sortfallið að þá í rauninni verið að bara gera nákvæmlega eins og við vorum að gera með fylkin við búum til einhverja breytu sem heitir index of smallest það sem við ætlum fyrst að vísa á alltaf hvar væri minnsta stakið sem við ætlum svo að swappa og hérna við vorum með þetta fall index of smallest það fær þá inn vektorinn og það í rauninni númer fremsta stakksins í óraða hluta fylkisins sem við fáum þannig og við fáum inn vektor og integer og svo getum við swappað hérna sett einhverjum tveim stökum í vektornum þetta swapfall eins og áður það bara að taka við tveimur integerum staknúmer í vektornum bara integer og staknúmer index og smallest bara integer og það það bara fall sem tekur við tveimur integerum bara sama falli og vorum með áður og index og smallest það rauninni bara fall sem virkar eins og index og smallest áður einu munurinn sá að það tekur við vektor í staðan fyrir að taka við fylki og ef við spáum sem þá bara þetta að þegar að tekjum við vektor þá þurfum við að segja ég ætti að tæginu vektor int og að þessi tilvísun örlítið eins þannig kannski óþarf að fara djúpt onni í þetta fall að því við erum í rauninni búin að reykja okkur í gegnum þetta fall fyrir fylki en við erum í rauninni að gera saman hlutin eða ekki eina sem að við sendum inn vektor og þegar við erum að fylla vektorin þá getum við sett eins mörg stökin í vektorum okkur hendar við erum ekki meina starra takmarkanir